lanjut. Sok guys. Sekarang kita memasuki salah satu tempat ziarah, ke tempat Syekh Danuarsi atau Eyang Danuarsi yang merupakan guru-guru besar pada waktu masuknya Islam ke pedalaman Galuh Ciamis. Mari sekarang kita separuh lagi masuk. Ayo kita ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal beberapa tangga lagi, tapi nggak saya hitung, banyak jumlahnya. Kita untuk melakukan berbagai macam ibadah kepada Allah, kita jangan pernah ada perhitungan. Kita ikhlas lillahi ta'ala.